Merhametli hatırlamak isterim. Şimdi pusatlarınız kınına, öfkeniz merhametinize yaslansın. Yaslansın ki obamız bir daha acı yaşamasın. Ertuğrul, yapma bunu. Beni çiğnemeniz lazım. Ana. Hayma ana, ne yaparsın sen? Ben de gitmelerini istemem. Lakin bu iş zorbalıkla olmaz. Yol verin yiğitlerime. Gözünüz doymadı mı hala? Nice yiğidimizin kanıyla doymadı mı kara topraklar? Hangi davanın derdindesiniz? Daha kaç mezar doyuracak gözünüzü ha? Yeter. Yeter. Altlar! Pusatlarınız kınına girsin. Sungur Tekin Bey, Alplerin başı olduğunu unuttun mu? Benim emrimi nasıl dinlemezsin? Bugün burada kan dökülmesine izin vermeyeceğim Akçabay. Kaya atları! İstikamet talimhane! Vardığınız yerde sizden daha beter belaları bulacaksınız. O vakit sizi kollayacak bir oba bulamayacaksınız. Yazık, yazık ettiniz. Hem kendinize hem çocuklarınıza. Belanızı bulasınız. Selam kavlem. Ertuğrul Bey'in yolunda gidecek olan yiğitlerim, hatunlar, varacağınız yolda Allah sizi arı imandan ayırmasın. Kadir Mevlam sizi namerde muhtaç etmesin. Hakkım hepinize helaldir. Yolunuz açık olsun. Kızım. Hakkını helal et. Helal olsun. Gündüzüm. Allah seni anandan babandan ayırmasın. Kalan ömrümü ömrüne katsın. Bahtın hep açık olsun. Ertuğrul Bey, Rabbim her daim sizi her türlü musibetten, beladan korusun. Bil ki gönlümün otağında her daim baş köşede olacaksınız. Eyvallah Selcan Hatun. Ağabeyimle birlikte evladınızla mutlu olasınız inşallah. Sağ olasın beyim. Önce Turgut, şimdi de siz.
Hakkını helal et ana. Helal olsun. Yiğit alplerim. Yiğit bacılarım. Belaya sabır, nimete şükür, kadere rıza gösterme vakti gelmiştir. Bilesiniz ki bizler için